ansam, aleluya. Aleluya. Wi, to pa sanze. Kan problem la li leve. Kan problem la li leve, wi, mo Bondie pa finn les mwa tonbe. Kan tanpet la finn leve, mo Bondie pa finn les mwa tonbe. Kan siklonn la finn bate, wi, mo Bondie pa finn les mwa tonbe. Kan toner la li grande, wi, mo Bondie pa finn les mwa tonbe. Mo papa, wi, mo papa pa finn les mwa tonbe. Mo Zezi, mo Zezi pa finn les mwa tonbe. So Lespri, so Lespri pa finn les mwa tonbe. De mo laglwar, to relev mo latet. De mo Bondie pa pou les mwa tonbe. De mo laglwar, to relev mo latet. De mo Bondie pa pou les mwa tonbe. De mo laglwar, de mo laglwar, to relev mo latet. De mo Bondie pa pou les mwa tonbe. De mo laglwar, de mo laglwar, to relev mo latet. De mo Bondie pa pou les mwa tonbe. Zezi, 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 to nom lao. Zezi, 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 to nom lao. Zezi, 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 to nom lao. Zezi, Zezi, Zezi. Kan problem la li leve, aleluya. Kan problem la li leve, mo Bondie pa pou les mwa tonbe. Kan tanpet la li leve, mo Bondie pa pou les mwa tonbe. Kan siklonn la li bate, mo Bondie pa pou les mwa tonbe. Kan toner, kan toner la li gronde, mo Bondie pa pou les mwa tonbe. Mo papa pa pou les mwa tonbe. Mo Zezi, mo Zezi pa pou les mwa tonbe. So Lespri, so Lespri pa pou les mwa tonbe. De mo laglwar, to relev mo latet. Wi, mo Bondie pa pou les mwa tonbe. De mo laglwar, de mo laglwar, to relev mo latet. De mo Bondie pa pou les mwa tonbe. De mo laglwar, de mo laglwar, to relev mo latet. De mo Bondie pa pou les mwa tonbe. De mo laglwar, to relev mo latet. De mo Bondie, lev nou lame ansam. Zezi, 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 to nom lao. Zezi, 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 to nom lao. Zezi, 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 to nom lao, lao, lao. Zezi, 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 to nom lao. Lev nou lame ansam, lev nou lame ansam, aleluya. Elev Zezi se matin, aleluya. Mo krwar zot bizin fer lexperyans de kan bann dokter finn donn rapor, lamor pe vini, pena okenn solision, sa maladi la, pena gerizon, sa zanfan la pa pou reste, li pou mor. Se seki lamedsinn kapav finn dir lor ou. Labank pe dir non, ou pa kapav al delavan. Sa biznes la bizin ferme, lekonomi pe fini, ou pa kapav sirviv. Me nou Bondie finn relev nou latet. Dir ansam avek mwa, mo Bondie finn relev mo latet. Mo Bondie finn relev mo latet. Mo Bondie finn relev mo latet. Aleluya. Oh, yeah, yeah. Bondie, kouma nou abitie dir, dan so panse ena zis nou. Mem si to krwar to tousel, mem si to krwar Bondie pa pe azir, li pe azir dan linvizib e dan lesekre. Mem dan linvizib to pe azir. Mem dan lesekre to pe azir. To pe azir, to pe azir pou mwa. To pe azir, to pe azir pou mwa. Mem dan linvizib to pe azir. Mem dan lesekre to pe azir. To pe azir, to pe azir pou mwa. To pe azir, to pe azir pou mwa. Mem dan linvizib to pe azir. Mem dan lesekre to pe azir. To pe azir, to pe azir pou mwa. To pe azir, to pe azir pou mwa. Mem dan linvizib to pe azir. Mem dan lesekre to pe azir. To pe azir, to pe azir pou mwa. To pe azir, to pe azir pou mwa. Mem dan linvizib to pe azir. Mem dan lesekre to pe azir. To pe azir, to pe azir pou mwa. To pe azir, to pe azir pou mwa. Mem dan linvizib to pe azir. Mem dan lesekre to pe azir. To pe azir, to pe azir pou mwa. Wi, to la omilie de nou. Mo loue twa, mo adore. Wi, to la, alelouya, omilie de nou. Mo loue twa, mo adore. Wi, to la, wi, to la, omilie de nou. Mo loue twa, mo adore. Wi, to la, omilie de nou. Mo loue twa, mo adore twa. Mem dan linvizib to pe azir. Mem dan lesekre to pe azir. To pe azir, to pe azir pou mwa. To pe azir, to pe azir pou mwa. Mem dan linvizib, mem dan lesekre to pe azir. To pe azir, to pe azir pou mwa. To pe azir, to pe azir pou mwa. Mem dan linvizib to pe azir. Mem dan lesekre to pe azir. To pe azir, to pe azir pou mwa. Nou pou deklar sela ankor enn fwa, pep de Die. Konbien fwa nou dan bann sitiasion, mwa, mo'nn pas bann sitiasion. Dir, Segner, to silansie. Li paret ki Bondie pa pe koze. Ena bann moman Bondie pa pou koze osi. Me selman, li pa'nn abandonn ou. Dir, Segner, mem si to pa pe koze, to ena enn rezon ki fer to pa pe koze. Parski seki pe atann nou, li telman gran ki nou pa pou konpran zordi. Alelouya. Bondie avek twa, li pe azir dan lesekre. Ankor enn fwa, mo pa kone si ou kapav dan enn sitiasion kot ou pe soufer par lamaladi, petet par rapor a bann zanfan, par rapor a ou lavenir, par rapor a ou travay, par rapor a finans. Bondie pe azir ladan, fer li konfians. Bondie pa kapav azir kot ena ledout. Li apel bann dimoun ki doute bann ras inkredil. Me Bondie, li azir kot la ena lafwa. Se matin, nou pou sant sela avek fwa. Bon, les pa ou bizin kriy sela, ou bizin deklar sela, ou bizin pibliye sela. Les nou lev lame ansam. Mem dan linvizib, to pe azir. Mem dan lesekre, to pe azir. To pe azir, to pe azir pou mwa. To pe azir, to pe azir pou mwa. Mem dan le, alelouya. Mem dan lesekre, to pe azir, to pe azir pou mwa. To pe azir, to pe azir pou mwa. Mem dan linvizib, to pe azir. Mem dan lesekre, to pe azir. To pe azir, to pe azir pou mwa. To pe azir, to pe azir pou mwa. Pep de Die, nou pas enn moman, nou pou dir alelouya a haute voix. Alelouya! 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 Deklar alelouya! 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 Pran viktwar dan alelouya se matin, pep de Die. Alelouya! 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 Sezi ou mirak dan alelouya se matin. Alelouya! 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 Alelouya. Alelouya. Les nou aklam Lesegner se matin, pep de Die. Alelouya. Nou aplodi Lesegner se matin, pep de Die. Alelouya. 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 Mersi. Mersi, Zezi. Gard nou lizie ferme, pep de Die. Nou pou sant enn san de rekonesans. Dir, Segner, mo pa pou bliye dan ki leta mo ti ete kan to finn vinn ver mwa. E mo poz mwa mem lakestion, si to lagras pa ti vinn ver mwa, kot mo ti pou ete? Ki mo ti pou fer dan set vi? Kouma nou ti pou sirviv si to pa ti vinn ver mwa? To lagras, Segner. Si to lagras, alelouya. Si to lagras pa ti vinn ver mwa, kot mo ti pou ete? Si to bonte pa ti vinn ver mwa, ki mo ti pou fer? Si to lagras, alelouya. Si to lagras pa ti vinn ver mwa, kot mo ti pou ete? Si to bonte pa ti vinn ver mwa, ki mo ti pou fer? To lagras finn sov mwa, to lagras finn relev mwa, to lagras fer mwa resanm twa. swivi ver mwa. Ki mo ti pou fer si to lagras, si to lagras pa ti vinn ver mwa? Kot mo ti pou ete, si to bonte pa ti vinn ver mwa? Ki mo ti pou fer? To lagras finn sov mwa. To lagras finn relev mwa. To lagras fer mwa resanble twa. Wi, to lagras, alelouya. To lagras finn sov mwa. To lagras finn relev mwa. To lagras fer mwa To lagras finn sov mwa. To lagras finn relev mwa. To lagras fer mwa resanble twa. To lagras, to lagras finn sov mwa. To lagras finn relev mwa. To lagras fer mwa. Wi, to lagras, to lagras finn sov mwa. To lagras finn relev mwa. To lagras fer mwa resanble twa. Wi, to lagras, to lagras, to lagras finn sov mwa. To lagras finn relev mwa. Fer mwa resanble twa. To lagras finn sov mwa. To lagras finn relev mwa. To lagras fer mwa resanble twa. To lagras, Segner. To lagras, Segner. Mersi pou to lagras, Segner. Lontan nou ti esklav de laper, ansene dan bann adiksion. Lontan ou ti lie dan maladi, dan bann move pratik. Bondie finn vini, finn liber nou. E nou viv an tout liberte avek Bondie. E pardesi tou, nou vinn bann zanfan Bondie. Dan Efezien, Labib li dir, avan lafondasion dimond, Bondie ti fini swazir nou. Li dir predestine pou vinn bann zanfan dadopsion. Ou avek mwa, nou finn et adopte dan lafami de Die. Mwa enn zanfan Bondie. Mo nepli esklav. Mo nepli esklav. Aleluya. Mo nepli enn esklav laper. Mo enn zanfan Bondie. Mo nepli enn esklav laper. Mo enn zanfan Bondie. Mo nepli enn esklav laper. Mo enn zanfan Bondie. Mo nepli. Deklar sa, lepep de Die. Aleluya. Deklar li, pep de Die. Ou bizin deklar li se matin. Aleluya. Mo enn zanfan Bondie. Mo nepli, mo nepli enn esklav laper. Mo enn zanfan Bondie. Mo nepli enn esklav laper. Mo enn zanfan Bondie. Avan mo nesans, wi, to finn swazir mwa. To lame finn fason mwa. Avek twa, Segner, mo ranport viktwar. Twa to la, to vey lor mwa. Aleluya. Mem avan mo nesans, to finn swazir mwa. To lame finn fason mwa. Avek twa, Segner, mo ranport viktwar. Twa to la, to vey lor mwa. Mo nepli enn esklav laper. Mo enn zanfan Bondie. Mo nepli enn esklav laper. Mo enn zanfan Bondie. Bondie. Mo nepli, mo nepli enn esklav laper. Mo enn zanfan Bondie. Mo nepli enn esklav laper. Mo enn zanfan Bondie. Rabasayana makaramande. Sayana makaramando. Siela masana. Yeah. Aleluya. Sielo no sayana. Sielo no sayana. Mo nepli enn esklav. Mo nepli enn esklav laper. Mo enn zanfan Bondie, aleluya. Mo enn zanfan Bondie. Mo nepli enn esklav. zanfan Bondie. Mo enn zanfan Bondie. Mo nepli enn esklav. Aleluya. Mo nepli enn esklav laper. Bien, bien for, pep de Die. Aleluya. Konfese de tou leker. Laper pa'nn fer pou bann zanfan Bondie sa. Aleluya. Mo nepli esklav laper. Mo enn zanfan Bondie. Mo nepli. Nou lev nou lame bien ot. Tou bann per, tou bann krint, li pena plas dan nou lavi. Li pena plas dan nou lam. Li pena plas dan nou lekor. Parski nou lavenir, li dan lame Bondie. Aleluya. Mo enn zanfan Bondie, mo nepli, mo nepli, mo nepli. Mo enn zanfan Bondie. Aleluya! Aleluya! Wi! Mersi Segner. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, gloire à toi, Seigneur. Zot kone, lafami de Die, nou kouma enn anfan de Die, nou pa finn apele pou viv dan lakrint. Mo ti krwar mo pou tann enn amen pli for ki sa. Nou pa finn apele pou viv dan lakrint. Nou pa finn apele pou viv dan laper. Parski nou lavenir, li dan lame Zezi. Eski zot krwar ladan? Aleluya. Lavenir de ou zanfan, li dan lame Zezi. Nou tap enn gran, gran, gran lame. Wi, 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 wi. Aleluya. Aleluya. Zezi, Zezi. Gloire à toi, Seigneur. Tu es bon, tu es fidèle, tu es merveilleux. Le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Le Dieu de miracles. Alléluia. Amen. Zot kone, lafami de Die, se meyer plas kot nou ete, se dan laprezans de Die. Parski dan laprezans de Die, seki interesan, seki inportan, seki Die finn rezerv bann pli gran kiksoz pou nou, pou lafami de Die. Mo le salie zot tou dan le nom de Jésus. Bienvenue dans la présence de Dieu. Mo le osi salie mo trouv bann nouvo vizaz parmi nou. Les nou tap enn gran lame pou se personn la, au nom de Jésus-Christ. Le paster Narsou, li pa la azordi, li'nn al prese a LVD de Vacoas. E se enn gras, se enn faver ki mo finn gagne azordi devan le Seigneur, devan lafami de Die, devan legliz, pou mo kapav pres de la parole de Dieu. Mo remersie le Seigneur, bien sir, e mo remersie mo papa, le paster Narsou, ki finn permet dan so labsans ki mo kapav ranplas li e partaz de la parole de Dieu. E mo remersie zot pou zot prezans se matin, e mo krwar zot pou ekout laparol de Die atantivman. Amen. Zot inn pare? Lao, zot inn pare? Ale, zis dan adrwat la ki inn pare. Zot tou inn pare alor. Aleluya. Nou pou fer sa konfesion la avan ki nou pou ekout laparol de Die. Mo pou demann nou, lafami de Die, li inportan ki nou ekoute atantivman, parski Die oule fer enn travay dan nou lavi. Aleluya. Nou tou ansam, nou dir, Papa Seles, mo remersie twa pou to parol se matin. To finn rezerv bann gran kiksoz pou mwa e pou mo fami. To parol, li la pou edifie. To parol, li la pou korize. To parol, li la pou konvink. To parol, li amenn rezilta dan mo lavi. Se matin, mo dan to prezans, e dan to prezans, to finn rezerv bann gran kiksoz. Mersi pou lalwanz, pou ladorasion. Mintnan, mo pou atantif a to parol. E tou dimoun dir, Alelouya. Les nou ouver nou Labib dan Romin 8, verse 17. Alelouya. Nou pou fer enn parkour ansam dan laparol de Die e mo pou demann ou, lafami de Die, pou et atantif, pou ekoute, pou konn ou idantite ki Die finn donn ou. Alelouya. Romin 8, verse 17, li dir nou, "Or, si nous sommes enfants, nous sommes aussi héritiers." Dir mwa enn eritie. Héritiers de Dieu. Zot kapav dir li? Et co-héritiers de Christ, si toutefois nous souffrons avec lui, afin d'être glorifiés avec lui. Tou dimoun dir amen. Se matin, mo pou koz avek ou ke nou tou ki la, nous sommes héritiers du Dieu vivant. Dir, nous sommes héritiers du Dieu vivant. Mo bann frer, mo bann ser, mo pou montre ou, par lagras de Die, par laparol de Die, ki nou idantite divinn, ki nou pozision spiritiel. Nou enn anfan de Die, dir mwa enn anfan de Die. Li pa zis mo enn anfan de Die. Li pa zis mo enn tit. Mo enn anfan de Die, mwa. Anfan de Die. Mo pa zis sa. Mo bizin partisip ladan. Dir mo bizin partisip ladan. E profit tou seki Bondie posede. Eski zot la mem? Die, dan so plan, dan so mizerikord, dan so benediksion, dan tou seki ena, ena lape, ena lazwa, ena pwisans, ena laglwar, ena lavi eternel. E nou ki finn vinn anfan de Die, nou devwar se krwar dan sa bann benediksion la. E pa zis sa, se profit e pran posesion seki Bondie finn rezerve pou nou. Alelouya. E zot kone, nou Papa dan lesiel, li pa finn rezerv ti kiksoz pou nou. Li finn rezerv gran kiksoz pou nou. Alelouya. Mo bann frer, mo bann ser, avan ki nou resevwar enn leritaz, avan ki nou resevwar enn leritaz, fode nou apartenir a enn fami. Zot dakor avek mwa? Avan ki nou resevwar leritaz seki Die finn rezerve pou nou, fode nou aksepte pou form parti dan lafami de Die. E si nou la azordi, se parski nou'nn aksepte pou form parti dan sa fami la. Lemond antie finn benefit de la kreasion de Die. Me pa tou dimoun finn resevwar Zezi Kris. Eski zot la mem? Pa tou dimoun finn vinn zanfan Bondie, parski zot pa finn aksepte. Dan Zan 1, verse 12, get ki li dir. Li dir, "Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom." Dir mo krwar dan le nom de Jésus, li finn donn mwa pouvwar pou devenir, ki nou vini? Anfan de Die. Nou kapav profit seki Die ena pou nou. Taler nou pou get enn tipe bann promes ki Die ena pou nou. Taler nou pou get enn kou, nou ki bann eritie de Die, ki lavantaz, ki nou ena, ki bann benefit. Dir mo pa enn dimoun sinp, mwa. Kifer? Parski ou enn anfan de Die. Zot kone, ce n'est pas la religion ki finn fer nou vinn enn eritie, me se la relasion avek nou Papa Seles. Atraver la nouvel nesans, mo bann frer, mo bann ser, nou kapav profit bann benefit. Nou kapav profit seki Die ena pou nou. Dan Zan 3, verse 3, li dir sa. Amen. Dan lot version, Parole de Vie, li dir, "Si nous sommes enfants de Dieu, nous avons aussi droit." Tou dimoun dir, "Mo ena drwa." Ou ena drwa. Zot la mem. Ou ena drwa a leritaz ki Die finn rezerve pou son pep. Konn ou drwa, konn ou idantite spiritiel, kone ki ou ete. Ou enn anfan de Die, li pa zis enn tit, kouma taler la mo'nn dir. Ou ena drwa a leritaz de Die. E seki mo kontan li dir, nous partageons donc l'héritage de Dieu avec le Christ. Car si nous souffrons avec lui, nous participons aussi à sa gloire. Nou pou partisipe, kom enn anfan de Die, nou pou partisipe osi dan laglwar de Die. Alelouya, alelouya. Die pe atann, Die pe atann ki so bann zanfan li profit so leritaz. Ki nou pran posesion seki Die finn rezerve. Boukou bann anfan de Die finn bliye ki zot ete, finn bliye zot idantite. Me azordi, mo rapel nou tou ki devan lizie Bondie, nou ena bel valer. Teres, petet ou papa pena bel, bel leritaz. Kapav ou pa finn gagn leritaz kouma bizin. Me meyer leritaz, se avek mo Papa Seles. Meyer leritaz, se li vinn dan ou. Nou ouver nou Labib, lafami de Die, dan Romin 8, verse 15. Eski zot pe konpran de laparol de Die? Alelouya. Mersi, Segner. Romin 8, verse 15, get ki li dir. Li dir, vous n'avez point reçu un esprit de servitude. Nou pa finn resevwar enn lespri desklavaz. Taler le frer Jason finn sant lor la. Mo nepli enn esklav laper. Nou nepli, nou pa finn resevwar enn lespri de servitid pou et ankor dan lakrint, dan laper. Mais vous avez reçu un esprit, un esprit. Alelouya. Lesegner finn adopte nou. Akoz samem nou kapav kriye. Pour lequel nous crions, ki nou kapav kriye? Eski nou tou ansam nou kapav kriye Papa bien for? Enn sel for la sa, ale, right. Un, deux, trois, Papa! Nou finn resevwar enn lespri dadopsion. Nou finn vinn enn kikenn ki Die finn adopte nou pou et so zanfan. E dir, Lespri limem rann temwagnaz a not lespri ke nou som anfan de. Akoz nou ena Lesintespri avek nou. Wi, Lesintespri finn montre nou ki nou enn zanfan Bondie. Nou kapav dir enn amen pli for ki sa? Or, si nous sommes aussi héritiers, lerla mem ki li dir sa. Zot kone lapot Pol, inspire par Lesintespri, li pe dir nou enn zafer, ki nou pa finn resevwar, kouma mo finn dir, enn lespri desklavaz, de per, de krint. Me sa verse la pe montre nou ki nou finn resevwar enn lespri ki vinn dan ou. Enn lespri dadopsion. Sa lespri la ki li pe dir, lespri servitid, se enn move lespri. Eski zot la mem? Kan ou kontrole par lakrint, se enn move lespri. Kan ou kontrole par bann vis, par bann pasion, li pa bon. Nou kontigne. Me mwa avek ou, nou finn resevwar enn lespri dadopsion ki nou kapav kriye Abba Per. Li montre nou dan sa verse la ki nou form parti mintnan dan lafami de Die. E seki interesan, kar Die pa get enn sel dimoun, Die li get tou dimoun. E Bondie, li get zot tou parey. Dir Bondie, li get zot tou parey. Get dan sa verse la ki li dir. Li dir, héritier de Dieu. Verse, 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 verse. Apre ki li dir? Co-héritier de Christ. Savedir nou erit mem leritaz, mem benediksion ki nou gran frer Zezi. Mem leritaz, mem benediksion ki gran frer Zezi resevwar, mwa avek ou, nou gagn akse avek sa. Taler mo montre ou enn tipe bann leritaz ki finn rezerve pou nou. Zot anvi tande taler? Zot kontign ekoute alor. Alelouya. Mo bann frer, mo bann ser, Die kontan nou. Dir Bondie extra kontan mwa. Nou pou ouver enn tipe Labib azordi pou nou kapav konpran plis dan ki direksion nou pe ale ansam. Nou ouver nou Labib dan Actes des Apôtres 26, verset 13. Gloire à toi, Seigneur. Nous louons toi, Seigneur. Tu es fidèle, tu es merveilleux. Mersi, Papa Selest. Zot pare? Actes des Apôtres 26, verset 13, li dir, vers le milieu du jour, ô roi. Nou trouv lapot Pol pe koz avek enn lerwa. Li dir, an semin ki'nn arive, ena enn gran limier ki finn pase dan sa parkour ki mo pe ale la. E mwa avek mo kamarad, seki lapot Pol pe dir, se enn lalimier ki venant du ciel, dir enn lalimier ki vinn du ciel. E li ti pli for ki soley. Sa dakor avek mwa ki soley bien, bien for? Ah, ok. Pa tou dimoun krwar ladan. E la, lapot Pol pe dir a sa lerwa la, ki ena enn lalimier ki ti aparet dan so parkour ki li pe ale, ki pli for ki soley. E sa finn permet zot tonbe. Zot finn tom parter e zot finn tann enn lavwa ki pe dir dan enn lang ebraik, "Saul, Saul, pourkwa, kifer to pe persekit mwa?" E li reponn, e dir, "Qui es-tu, Seigneur?" E Lesegner, li reponn, dir Lesegner, li reponn, "Je suis Jésus que tu persécutes." Hein? Ah, ok. Verse 16, li montre nou ki Zezi dir li enn zafer, "Lève-toi et tiens-toi sur tes pieds." Mo finn aparet avek twa pou etablir twa minis e temwin de soz ki to pou trouve e ki pou aparet apre. Verse 17. "Je t'ai choisi du milieu de ce peuple, du milieu des païens vers qui mo pou avoy twa, afin ki bannla zot lizie pou ouver." Dir zot lizie pou ouver. Zot pou sorti dan teneb à la lumière, dans la puissance de Satan, à Dieu, pour qu'ils reçoivent par la foi en moi. Dir lafwa. Enn eleman ki inportan pou kapav tir nou dan nivo teneb, tir nou dan nivo kot nou pa pe trouv seki Bondie ena pou nou, se nou bizin ena lafwa. Tou dimoun dir lafwa. Ena enn zafer ki li dir ki extraordiner, afin ki zot lizie li ouver. Nou osi, nou lizie ti ferme alepok. Nou pa ti pe trouv seki Bondie ena pou nou. Me kan nou finn konn Lesegner, nou lizie finn ouver. Amen. Amen. Mo finn apel twa pou tir sa bann dimoun la dan teneb. Imazinn twa kouma so lavi li sanze. Par la foi, le pardon des péchés et l'héritage avec les sanctifiés. Mo bann frer, mo bann ser, Zezi ti apel lapot Pol pou tir dimoun dan teneb. Pourtan lapot Pol, so lavi pa ti kouma bizin, hein? Samem lapot Pol ki finn persekit legliz. Samem lapot Pol, Die servi li pou tir dimoun dan teneb, pou tir dimoun dan pwisans de Satan, par lafwa pou bannla kontign krwar, krwar dan Bondie plito, ki zot pese li pardone, e pa zis sa, pou zot kapav profit leritaz ki Bondie ena pou zot. E zot kone, lapot Pol ti devan sa lerwa ki apel Agripa. Kouma lerwa ti apel? Agripa. Agripa. E li pe defann limem. Ti ena bann akizasion lor li, de bann Zwif ki ti fer kont li. E li pe fer enn diskour avek lerwa, li pe rakont lerwa kouma li ti enn kikenn ki ti pe persekit legliz. E ti pe rakont lerwa kouma so lavi ti ete avan. E li pe rakont lerwa so lavi kan finn et touse ki'nn arive. E li pe rakont lerwa Ki finn arive dan sa moman, dan sa parkour, kan li pe al Damas la? Kouma so lavi finn sanze? Eski zot la mem? Li pe dir ki an plin zour, li trouv sa lalimier la, ki anvayir li avek so bann kamarad. E Zezi koz avek li e donn li sa bann parol la pou tir sa bann dimoun la dan teneb, pou zot kapav dekouver seki leritaz de Die dan zot lavi. Amen. E seki Die finn apel lapot Pol, se pou ale, pou al temwagne, pou al tir dimoun dan teneb e pou amenn zot ver laverite. Dir tir dimoun dan teneb pou amenn ver laverite. Me zot dakor avek mwa, be si Bondie pe dir zot koumsa, tir dimoun dan teneb, amenn ver lalimier, pou zot kapav dekouver leritaz, be ki vedir Bondie finn rezerv gran kiksoz pou nou. Amen. Die finn rezerv bann gran kiksoz pou nou. Nou trouv mem kiksoz arive dan Lansien Testaman, mo bann frer, mo bann ser. Dayer, kan nou koz Lansien Testaman, se lonbraz de soz a venir, bann kiksoz ki pou vini. Zot rapel sa pep ki Bondie ti delivre zot, lepep Izrael. Bondie delivre zot di pei Ezip. La kot pei la ti pe viv dan teneb, la kot pei la ti pe viv lor kiksoz negatif. Die so plan tir zot laba pou donn zot enn meyer plan. Dir enn meyer plan. Bann-la finn delivre, mo bann frer, mo bann ser, di teneb pou retourn ver lalimier. Die apel zot. Dir Bondie finn apel sa pep la pou pran posesion de zot leritaz. Dan ki pei? Mo tann li la. Moris? Dan pei Kanaan, kot laba ti pe koul lele e Bondie ti toultan ena enn plan pou donn lepep de Die meyer leritaz. Laba ti ena teneb, laba ti ena soufrans, laba ti ena kiksoz negatif. Die tir zot ladan pou amenn zot ver enn meyer promes. Akoz samem devan ou ena meyer promes. Se pa lom ki pou sanz ou lavi. Zot la mem, se Bondie ki kapav sanz ou lavi. Ou kapav ou lavi li paret koumadir dan Lezip. Ou pe viv dan lepase, ou pe viv dan enn moman de teneb, ou pe viv enn kiksoz de negatif, me devan ou ena lele e lemiel. Alelouya! Pran posesion seki Bondie inn rezerve pou nou. Alelouya! Alelouya! Leritaz la, li deza la. Mo dir leritaz la, li deza la. Li deza existe. Me malerezman, ena boukou bann anfan de Die pa pe profit sa. Toulezour nou bizin dir, Segner, ouver mo lizie spiritiel, afin ki mo kapav trouv seki to ena pou mwa. Afin mo kapav trouv seki to'nn rezerve pou mwa. Mo lizie spiritiel li bien ouver, ou pou trouv seki Bondie finn prepare pou ou. Eski ou kone lapot Pol, boukou lapot Pol azordi, wi. Lapot Pol, li priye dan sa direksion la dan Efezien. Li priye pou bann Efezien. Li priye pou legliz Lefez. Nou ouver nou Labib dan Efezien 1. Antretan, mo tap enn ti delo. Gloire à toi, Seigneur. Alléluia. Ah, mo pa'nn dir verse la, sorry. Verse 16. Lapot Pol, li dir a sa pep, sa legliz la, « Je ne cesse de rendre grâce pour vous, faisant mention de vous dans mes prières, afin que le Dieu de notre Seigneur Jésus-Christ, le Père de gloire, vous donne un esprit de sagesse et de révélation dans sa connaissance, et qu'il illumine les yeux de votre cœur, afin ki to kapav konn quelle est la richesse de sa gloire, de son, afin ki zot lizie li ouver, ki zot kapav gout la richesse de la gloire de son héritage, seki Bondie finn rezerve. Eski kone dan so laglwar, ena bann gran kiksoz. Lapot Pol fer sa lapriyer sa legliz la, li dir, mo priye, mo pa arete priye pou zot, parski mo oule ki zot lizie spiritiel, li kontign ouver, afin ki zot kapav gout laglwar de Die, leritaz dan laglwar de Die. Akoz samem, mo bann frer, mo bann ser, kontign priye, kontign dekouver seki Bondie ena pou ou, kontign konbat, kontign dir Bondie mersi, parski devan ou ena meyer promes. Parski devan ou ena meyer leritaz ki Bondie finn rezerve pou nou. Li dir li rezerve o sin. Alelouya, alelouya. Leritaz ki vedir, tou sa tan la nou pe koz lor leritaz, lor leritaz, leritaz. Nou pe koz leritaz spiritiel la, hein? Atansion, taler ena dir, "Papa, mama, donn mwa mo leritaz. Mo'nn pare." Leritaz, se enn dibien. Zot dakor avek mwa? Li finn lese par nou bann paran lor later pou nou. E boukou dimoun finn vinn ris par leritaz. Boukou dimoun finn vinn ris par leritaz. Boukou dimoun finn gagn resevwar terin lor terin, lakaz lor lakaz, loto lor loto. Pa sa lor pa sa. Ena pe riye, mo krwar zot inn resevwar li. Alelouya. Ekout mwa bien. Parfwa nou trouv mem bann koup ki pa neseserman ena zanfan, me zot posed boukou kiksoz. Zot kone ki zot inn fer? Zot dir, be, apre zot lamor, se Leta, le gouvernman ki pou al pran zot bann dibien. Be, prefer mo desid pou fer kwa? Zot desid pou fer enn testaman. Tou dimoun dir testaman. Ou kapav dir li pli for, testaman la? Zot desid pou fer enn testaman. E sa koup la, vedir, li ekrir ladan, apre lamor de misie, madam, sa dibien la pou transfere lor Kevin Narsou, enn exanp. Ale, nou met li lor enn lot dimoun. Lor Dashini. Ki to dir? To pou pran? Li transfere lor enn personn. E dan sa testaman la, ladan li mansionn kisannla pou gagn sa dibien la. Eski zot la mem? Frer e ser, nou Papa se Die, le Per, ki tre, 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 tre ris. E nou Papa Seles ki finn prepar enn ris e gloriez kiksoz pou nou, pou so bann zanfan. Die dan so testaman ena mwa avek ou so nom ladan. Sa dimoun la, kan misie e madam pou desede, dimoun la pou vinn ris, li pou gagn tou seki finn posede. Mo bann frer, mo bann ser, dan testaman de Die, ena nou nom, ena nou ladan. Les nou profit sa. Dir mo pou profite. Akoz samem, nou gran frer Zezi Kris, enn parmi rezon kifer li inn al lor lakrwa, ki li pou al fer? Pou li al mor, afin ki mwa avek ou, nou kapav profit leritaz ki Papa inn profite, ki inn donn nou plito. Eski zot la mem? Alelouya! Les nou ouver nou Labib dan Ebre 9, mo pou donn nou sa explikasion la. Ebre 9, verse 16. Tu es fidèle, Seigneur. Alléluia. Car là où il y a un testament, il est nécessaire que la mort du testateur soit constatée. Un testament, en effet, n'est valable qu'en cas de mort, parce qu'il n'a aucune force tant que le testateur vit. Tan ki sa dimoun la ankor vivan, ki arive? li pena valer. E zour ki dimoun la mor, lerla, li ena valer. Korek la. Li montre nou ki li pa pou ena, li pa pou valab. Li pa pou ena okenn lafors. Li pa pou ena okenn lefe osi lontan ki sa dimoun la ankor vivan. Akoz samem ki mo'nn dir, Zezi Kris finn mor, enn parmi rezon pou nou kapav profit sa leritaz la, pou nou kapav profit seki Bondie ena, pou kapav profit tou bann benediksion, tou bann promes ki Die finn rezerve. Mintnan, tou dimoun dir mintnan. Pou nou konn leritaz ki Bondie ena pou nou, akoz samem, nou bizin konn nou testaman. Zot kone kot nou testaman ete? Get nou testaman la. Mo redir, get nou testaman la. Kan to ouver to Labib, to pou trouve ki Bondie ena pou twa. Kan to ouver to Labib, to pou trouve ki leritaz Die finn rezerve. Akoz samem, li donn nou Ansien e le Nouvo Testaman. Eski zot la mem? Les nou profit seki Bondie ena pou nou ladan. Lir tou, lir tou, lir tou. Ou bizin mirak? Vwala, li ladan. Ou bizin gerizon? Vwala, li ladan. Ou bizin viv dan labondans? Vwala, leritaz la li ladan. Alelouya, alelouya, alelouya. Ki bann leritaz ki Die finn prepare pou nou? Kom enn anfan de Die, nou finn apele pou viv an bonn sante. Dir an bonn sante. Se pa le plan de Die ki ou malad. Se pa le plan de Die ki ou toultan pe fer fas bann problem dan ou lasante. Zot la mem? Die so plan se ki to gagn lagerizon. Dan Lik 13, verse 10 a 12, eski zot konn sa madam ki ti kourbe 18 an? Komie bann ane? Enn madam ki kourbe 18 an, ki ti pe fer fas enn problem dan so lekor. Me Zezi liber li. E verse 16, verse 16 ki dir sa? Et cette femme est une fille d'Abraham. Akoz Abraham ena benediksion, akoz deryer Abraham ena leritaz de benediksion, se pa le plan de Die ki sa madam, 18 an, res kourbe, parski se pa le plan de Die, se pa leritaz. Dan leritaz de benediksion ena gerizon. Sa madam la, li gagn drwa. Dir sa madam la, li gagn drwa pou et libere. 18 an. Eski, paster, mo finn apele pou viv koumsa? Douler, douler isi, soufrans, soufrans isi, lame fer mal, latet fer mal. Mo pa kone mwa, problem disan, se mo rol sa, tansion, diabet, kolesterol, e tan dot maladi, se pa nou leritaz sa. Nou leritaz, se nou viv dan bonn sante. Enn lot leritaz ankor ki Die finn rezerve pou nou, se viv dan labondans. 3 Zan 2, li dir nou koumsa, bann bienneme, bienneme, je veux, je prie que tu prospères à tous égards. Dan leritaz Bondie, se ki to bizin prospere. To bizin ariv dan enn nivo kot tou to bann bezwin li et pourvi. Paster, ou pa kone ki pe deroule. Paster, ou pa kone ou pe gagn problem, de zafer pe ogmante, lot la la pe ogmante. Kontign krwar dan provizion de Die. Komie fwa nou finn trouv bann mankman? Dan Labib nou pe trouve bann mankman, kot bann kikenn fer fas bann mankman, kot lafoul fer fas bann mankman, me apre sa, nou trouv labondans. Apre sa, Die li pe pourvwar. Dir Bondie, dan so leritaz, li permet mwa reisi a tou egar. Eski li plan Bondie ou koumans enn biznes, apre ou ferm li? Eski li plan Bondie ki Bondie finn donn ou sazes, skills, talan ki bizin pou kapav fer sa biznes sa? Pa tou dimoun kapav enn minizie. Pa tou dimoun kapav enn mason. Pa tou dimoun kapav, mo pa kone mwa ki travay. Me tousala, Die finn donn twa lakapasite, e kan to pe koumans sa biznes la, dan to leritaz, seki li bizin reisi o nom de Zezi. Travay to lame, Labib dir li beni. Dir, travay mo lame, li beni. Eski Die finn met twa dan sa letid la pou to koumanse, apre to dir, ayo, mo pa kapav. Matematik la, mo pa pe konpran ditou. Die pou donn twa lasazes e lintelizans pou to kapav reisi ladan. Dayer, Labib dir ki nou pena zis enn lintelizans, nou ena lintelizans spiritiel. Dir, mo ena lintelizans spiritiel. Dan tou seki to fer. Die met twa dan sa travay la. To dan tel konpagni, to dan minister gouvernmantal, to dan, mo pa kone mwa, sekter prive, pa kot to ete, to dan lekol, to dan liniversite, partou kot to ete, se Die ki finn plas twa e to pou reisi ladan. Si ena enn kit problem la, se parski ena enn meyer plan laba. Zot la mem, dan leritaz Bondie, ena progre. E mo pou al pli lwin pou dir, zot remarke ki bann zanfan Bondie, nou trouv li dan Lil Moris mem, dan boukou plas ena zanfan Bondie. Pa zis sa, mem dan lotorite. Pa zis sa, bann zanfan Bondie, zot biznes reisi, non? Zot dakor avek mwa? Alelouya. Die dan so leritaz, li finn rezerv osi lape. Lape, mo bann frer, mo bann ser. Kapav ena siklonn otour de nou, bann sitiasion pe tape for-for, bann problem ki pe rod ogmante. Me dan leritaz Bondie, Segner, mo dan lape. Die finn rezerv lazwa pou nou. Lazwa de viv. Lazwa di Segner, se nou lafors. Malgre bann sitiasion, malgre bann eprev, gard ou lazwa. Tourn avek ou frer ou ser, dir li, gard to lazwa. Me pa fer enn vizaz boude ar li, apre pou dir li, gard to lazwa. Fer enn zoli sourir avek li, dir li, gard to lazwa. Eta, ena pe onte tou. Ena pa konn sa ki kikenn kot li la, me gard to lazwa. Lazwa de Die, se telman, telman inportan. Tou dimoun dir laproteksion de Die. Dan plan Bondie, ena proteksion. Die protez twa. Die protez twa kont bann danze. Dan leritaz Bondie, Die protez twa dan bann piez. Die protez twa kont bann insidan, bann aksidan. Die kapav protez twa kont bann viris. Zot la mem? Alelouya. Mo pou dir ou enn zafer ki telman inportan. Nou finn tann bann bon leritaz ki Die finn rezerve. E ladan ena bann benediksion apre benediksion. Me ena boukou dimoun pa pe resi rant ladan. Se parski zot pa ankor delivre de bann move leritaz. Mo pa pe koz leritaz de bann terin ki ou ti bizin pa gagne, ou finn gagne. Kouma nou dir, mal gagne. Pa sa mo pe koze. Bann move leritaz ki ou finn gagne de zenerasion an zenerasion. Sa move leritaz la, se enn lafors negatif ki pe pourswiv petet enn personn, ou li pe pourswiv enn fami, swa li pe pourswiv de zenerasion an zenerasion. Nou get sa ansam. Enn silans total dan lasal. 1 Pier 1, verse 18 a 19. Mersi pou to fidelite, Papa. Alelouya. Nou kapav get li ansam lor lekran, si ou ena ou Labib, ou kapav soulign li. sachant que ce n'est pas par des choses périssables, pas par l'argent ou de l'or que vous avez été rachetés de la vaine manière de vivre que vous avez héritée de vos pères. Ki vedir vaine manière de vivre? Ki vedir sa? Se bann manier ki pa dapre laparol de Die, pa dapre volonte Bondie, pa dapre bann plan de Die. Li dir, pa par larzan, pa par lor ki to kapav et rasete de sa vaine manière de vivre la, ki to finn erite de to papa. Me, tou dimoun dir me, par le sang précieux de Christ, et cetera, et cetera, c'est par le sang de Jésus-Christ ki nou finn et rasete. Par le sang de Jésus ki sa move leritaz la, li bizin disparet. Eski nou kapav get ansam ki sa bann move leritaz la, ki petet nou granparan finn lese? E mo pou demann nou, nou tou ansam, nou pou bizin examinn e nou bizin refiz sa malediksion ki pe pourswiv nou fami la. Eski zot la mem? Par exanp, si dan enn fami, toultan li trouv mankman, de zenerasion an zenerasion, li trouv sa. Li remarke, be so papa si ti dan mankman. Kan li al fer enn ti resers, li trouve, be granper si ti pe fer fas bann povrete. Malgre ki sa kikenn la, li ena enn bon travay. Malgre ki sa kikenn la, li ena ledikasion. Malgre ki sa kikenn la, li finn fer letid apre letid. Li gagn kas ki bizin. Me li remarke ki so kas fini. Koumadir, li met larzan la dan so pos e ena enn trou, larzan la perdi. E kan li al konstat sa, li trouve ki, be papa si ti koumsa. Sa se enn move leritaz. Tou dimoun dir enn move leritaz. Se sa vaine manière de vivre la, sa. Zot la mem? Deziem, mintnan. Si, koumadir, enn kikenn li remarke ki dan so fami toultan, zame ena maryaz ki sikse. Li remarke papa osi ti fer fas divors, li osi li pe fer fas samem. E granper osi parey, ou bann frer, bann ser ki dan lakaz, be ena sa problem la. Sa, dakor avek mwa, se enn move leritaz. Paster, be ki mo bizin fer? Mo pou dir twa la, mo bann frer, mo bann ser. Nou bizin refiz li o nom de Zezi. Nou bizin refiz li afin ki nou bann zenerasion ki pe vini, zot pa pou gagn akse avek sa. O nivo maladi, parfwa enn dimoun, li remarke, li resanti maladi ki so papa, so mama ti pe gagne. Li remarke, be papa, granper, granmer ti gagn sa maladi la, be ay, li osi li pe gagn sa. Dan tel laz, dimoun la ti malad, ay, tel laz li osi li gagn sa. Se enn vaine manière de vivre ki li finn erite. Se enn move leritaz. Lezot kiksoz ankor, pran traka. To kone to pran traka parey kouma to granper. To pran traka parey kouma to granmer. Ayo, dadi ki ti kontan pran traka koumsa. Ayo, nani ki ti kontan pran traka koumsa. Apay, amay ki ti kontan koumsa. Zot dakor avek mwa, se pa normal sa. Se pa kiksoz ki bon sa. Nou bizin refiz li. Mo redir, nou bizin refiz li. Linkietid, lakrint, kot dimoun la li viv ladan, e tou so zenerasion li pe fer fas koumsa mem. Ayo, sa nana li fer koler parey kouma so papa. Hein? To ankoler kouma to papa. Granper si ti kontan ankoler, to osi to pe ankoler. Li pa enn bon leritaz sa. Biensir, ena bann lezot bann bon leritaz. Sa ki intelizan kouma so papa. Eski zot la mem? Ale, li intelizan kouma so mama osi. Sa ki enn hard worker parey kouma so papa. Eski zot la mem? Bon, krwar mwa avek ou, nou finn erit osi bann bon kiksoz, hein? Amen. Mo fier mo dan lafami Narsoo, e mo fier mo papa apel Richard Narsoo. Amen. Zot dir amen la pou mwa, li ray. Mo finn erit bann bon kiksoz osi. Me dan zenerasion de Narsoo, dan zenerasion de Ramsomi, se mo mama, non mamzel. Tande, papa. Samem, nou bizin pran lotorite pou refiz bann kiksoz ki negatif ki ti pe pourswiv. Eski zot la mem? Nou pa kone. Mo bann frer, mo bann ser, mo pa pe dir ou al fouye la, hein. Papa, ki to ti fer dan lepase? Mama, ki to'nn fer? Kot to'nn vers sa? Kot to'nn fer sa? Non. Par lapriyer, par le sang de Jésus, nou pou et pirifie de sa bann kiksoz negatif la. Eski zot la mem? Taler nou pran lotorite lor la. Ki zot dir? Zot konn Abraham? Zot kone Abraham, dan de moman nou trouv sa dan Labib. Li koz manti. E tayi, li koz manti konsernan so madam ki apel Sara. Dan Zenez 12, ou pou trouv sa devan lerwa Faraon. Li dir, "Pa mo madam sa, mo ser sa." Enn kou manti. Deziem kou, li reaparet devan lerwa Abimelek dan Zenez 20. Mintnan, "Pa mo madam sa, mo ser sa." Pli tar, mintnan, nou trouv so garson. So garson, kouma ti apele? Izaak. Ou krwar Izaak, li osi li fer mem betiz. Li osi li dir devan lerwa Filistin dan Zenez 26 mintnan. Li dir, "Pa mo madam sa, Rebeka. Se mo ser sa. Se mo ser sa. Pa mo madam sa, se mo ser sa." E kan to get Sara, Abraham so madam, li ti steril. Kan to get Rebeka, li osi li ti steril. Sa, dakor avek mwa, se ki enn move leritaz sa. Mo bann frer, mo bann ser, bizin pran lotorite lor sa bann move leritaz la. Eski zot la mem? 2 Samuel 21, verse 1, lor la ki mo pou koze, ki telman enn mo extra inportan. Li dir, du temps de David. 2 Samuel 21, verse 1er. Eski tou dimoun pe konpran dan lasal? Alelouya. Du temps de David, ki ti ena, ti ena enn faminn ki ti dire konbien? 3 an. E David finn sers lafas de Leternel, e Bondie dir li, se akoz de sa la? Se akoz de Saül, et cetera, et cetera, ki azordi to pe fer fas ladan. Ou kone ki David finn fer? Li finn sers Leternel, li finn konpran ki'nn arive. Hein, se akoz de Saül. E Saül finn fini mor. Se akoz sa, se enn malediksion ki pe vini, ki pe pourswiv. Ou kone ki li fer? Li refize. Tou dimoun dir refize. Li refiz seki Saül ti pe fer fas. Li refiz sa. Apre sa, labondans vini. Dir labondans vini. Ou trouve dan sa ka la, mem bann det, li pa normal sa, ki bann fami fer fas bann det apre det, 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 koumsa. Se bann move leritaz. Dir mo aret li, o nom de Zezi. Ebre 11, verse 24, li dir nou, se par lafwa. Ebre 11, verse 24. Alelouya. Ebre 11, verse 24, li dir, se par lafwa ke Moiz deveni gran. Kouma Moiz li vinn gran? Se par lafwa. Refiza, tou dimoun dir refize. D'être appelé fils de la fille de Pharaon. Moiz finn refiz sa parski kifer? Alelouya, kifer? Ti ena enn move kiksoz ki ti pe alim Faraon, me li pa le gagn sa leritaz la. Dir li pa le gagn sa leritaz la. Li finn refize. E ou kone ki li vini? Li vinn gran. Refiz bann kiksoz ki mama, papa ti gagne de negatif. Refiz sa move leritaz la, parski devan twa ena bann gran kiksoz. Napa aksepte dir, "Non, me mo destin sa." Pa to destin, ha. To destin ena mirak, ena gerizon. Dan to destin ena gran kiksoz. Me azordi, mwa avek ou, Moiz ti refize. Aster kavi, mwa avek twa, avek lepep de Die, nou kapav refize o nom de Zezi. Nou kapav refize par le sang de Jésus. Si ou pe trouv enn blokaz dan enn aspe de ou lavi, pran lotorite lor la. Mo dir, pran lotorite lor la. Alelouya, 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 alelouya. Reziste li avek enn lafwa ferm. Nou get kelke mwayin ankor, mo bann frer, mo bann ser, pou nou posed leritaz de Die. Nou get Zozwe premie. Alelouya. Tu es fidèle, Seigneur. Tu es fidèle, Papa. Zozwe premie, verse premie, li dir nou, après la mort de Moïse, serviteur de l'Éternel, l'Éternel dit à Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse, Moïse, mon serviteur, est mort. Maintenant, lève-toi. Nou trouv Moiz finn desede, finn mor. E ki ariv mintnan, Zozwe, li gagn lagran responsabilite. E Bondie dir li, "Lève-toi et passe ce Jourdain. Et toi, tout le peuple ki pou rant dan sa pei la, mo pou donn sa a bann zanfan Izrael." Nou trouv Moiz mintnan, pou li kapav posed sa leritaz ki Bondie finn rezerve la, li ti bizin leve. Tou dimoun dir leve. Sorti dan leta ki li ete e pou rant dan enn lot dimansion. Se matin, mo le dir ou, leve. Leve. Pa fizikman la, wi. Leve dan ou lavi spiritiel pou posed seki Bondie inn rezerve pou ou. E ki li dir? Li dir, "Lève-toi et passe." Lève-toi et rentre et prends seki Bondie ena. E zot kone, ladan, seki interesan, Die finn donn li bann instriksion. Dir Bondie finn donn li bann instriksion. Dan ou lavi spiritiel, mo bann frer, mo bann ser, Die pou donn ou tou linstriksion kouma pou batir ou lavi. Die pou donn ou tou linstriksion kouma pou batir ou lavi spiritiel. Li gagn bann linstriksion de la par de Die. E verse 5, ki li dir? Kan to leve, kan to pran desizion pou posed seki Bondie ena, nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Tan ki to pou viv, pena nanye pou vinn kont twa. Li kapav paret li pou vini, me li pa pou dominn twa. Li pa pou pran kontrol de twa. To pou sorti plis ki vinker. Parski ki fer? Je serai avec. Parey kouma mo ti avek Moiz, mo pa finn deles li, mo pa finn abandonn li. Zozwe gagn sa revelasion la avek Die, ki Bondie pou avek li. Dan leritaz Bondie, fode pa bliye ki Bondie avek nou. Mo redir, Bondie avek nou. Nou bizin rekonet, mo bann frer, mo bann ser, ki Bondie avek nou. Dayer, dan Matie 28, verse 20, ki li dir? Li dir, "Voici, je suis avec vous jus les lundis. Je suis avec vous jus l'année 2025. Je suis avec vous quelque temps. Je suis avec vous jusqu'à la fin du monde." Tou le zour de nou lavi, nou ena Bondie avek nou. E tou le zour, nou bizin profit seki Bondie ena pou nou. Le paster ti koz lor nou enn eli de Die. Avan la fondasion di mond, Die finn swazir nou. Alelouya. E Die avek nou. Tourn avek ou frer ou ser, dir li, Bondie avek nou. Alelouya. Si ou misie ou madam akote, ou kone dan ki sitiasion li ete, me Bondie avek nou. Dir li sa avek asirans. Alelouya. Lot kiksoz ki pou inportan pou nou kapav erit seki Bondie ena pou nou, Zozwe 1, verse 6. Li dir, "Fortifie-toi et prends courage." De mo ki inportan, se fortifie-toi et prends courage. Fortifie e kouraz. Car c'est toi qui mettras ce peuple en possession du pays. Fortifie-toi et prends courage. Dieu finn rezerv mwa enn gran kiksoz, me fortifie-toi. Akoz samem dan Efezien 6 ki li dir, au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur. Kouma nou kapav fortifie nou? Kouma nou kapav resevwar lafors de Dieu? Si nou pas bann bon moman ansam, dan laprezans de Dieu, dan sa kominion fraternel la. Akoz samem ki nou invit zot demin ankor enn fwa pou enn reynion spesial. E amenn la diminie. Pou nou kapav fortifie nou, nou bizin dan laprezans de Dieu. Akoz pe filme, nou pa ale dir plis ki sa. Pas letan pou parl an lang, parski parl an lang, so rol, se edifie tomem. Parl an lang, so rol, se fortifie tomem. Pas letan dan parl an lang. Ranpli twa avek parol Bondie. Ranpli twa avek bann instriksion de Dieu. To anvi gout, tou dimoun anvi gout leritaz de Dieu. Tou dimoun anvi gout bann promes de Dieu. Pas letan pou gete dan Testaman ki ena. Segner, mo anvi benediksion. Al lir parol la, mo'nn rezerv li laba, get li. Gard nou lafwa. Fer Bondie konfians. E dir, bann kikenn ki pou konfie zotmem an Leternel, ki pou arive? Zot lafors pou et renouvle. Nou deza koz sa dan lepase. Deziem mo, se kouraz. Tou dimoun dir kouraz. Kouraz, se enn lafors interyer. E dan nou lamars avek Lesegner, nou bizin ena touzour kouraz, lafors interyer pou pas dan bann eprev. Zan 16, get ki li dir, frer e ser. Li dir, vous aurez les tribulations dans le monde, mais prenez courage. Pou ena tribilasion, ou trouve ki pe fer fas, ou pe trouve ki pe arive. Me nou ena enn lafors interyer, nou pran kouraz. Alelouya, alelouya. Zozue 1, verse 8. Get ki Bondie dir Zozue. Que ce livre de la loi, li pa éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et pour agir fidèlement. Medit parol Bondie, pa zis lir li. Nou bizin medit parol Bondie zour e nwit. Mo le dir ou enn zafer, boukou bann anfan de Die pe perdi zot letan pou met bann kiksoz negatif lor social media, pe donn zot lopinion negatif. Me plito ekrir, dir ki Bondie kapav fer. Komet bann bon parol. Eski zot la mem? Alelouya! Ki sa parol Bondie la, li pa elwagn de to labous. Zour e nwit to pratik li. Afin ki pou arive, c'est alors que tu auras du succès. To anvi sikse, to anvi erit sa meyer promes la. Medit parol Bondie. Ena enn dialog, ena enn parol ki nou tande. Pena letan, paster. Azordi, pena letan. Letan pe pas vit. Hein? Konbien letan nou pase avek Lesegner? Mo pe koz pou mwa osi. Konbien tan nou pe medit laparol de Die? Konbien tan nou ouver sa Labib la? Paster, zis dimans matin, dan legliz. Non, mo bann frer, mo bann ser, les nou kontign medit parol Bondie. Deklar so parol, medit li, pratik li. Alelouya, alelouya, alelouya. Enn lot eleman ki inportan pou nou kapav profit leritaz de Die, Zozue 3, verse 5. The most beautiful. Sa sanson la, non? Zozue 3, verse 5, li dir, Josué dit au peuple, sanctifiez-vous. Tou dimoun dir santifikasion. Li dir, car demain l'Éternel fera des prodiges au milieu de vous. Pou nou kapav profit leritaz de Die, fode nou et santifie. Nou et separe avek bann kiksoz ki Bondie pa dakor, ki Bondie interdi. Bann plezir de se mond, bann vis, bann pasion, bann vis ki bann dimoun fer fas. Me li blok seki Bondie ena pou twa. Eski zot la mem? Me li dir, sanctifiez-vous. Nou ena le sang de Jésus. Le sang de Jésus, li pardonn nou. Le sang de Jésus, li pirifie nou. Le sang de Jésus, li sanktifie nou. Eski zot la mem? Nou kontigne. Zozue 3, verse 6 mintnan. La, li dir nou, Zozue dir o sakrifikater, "Portez l'arche de l'alliance et passez devant le peuple." Bann-la ti bizin port ki sinbol de l'arche de l'alliance, sete laprezans de Dieu. Tou dimoun dir laprezans de Dieu. Enn lot kiksoz pou nou kapav profit de leritaz de Dieu, se ki nou bizin les le Saint-Esprit diriz nou. Eski zot la mem? Nou ena prezans di Saint-Esprit avek nou. Partou kot nou ale, nou bizin donn valer, nou pa negliz, nou pa atriste le Saint-Esprit. Bien okontrer, nou les nou kondwir par Lespri Bondie. Eski zot la mem? Mo finn donn nou kelke eleman. Li pa zis sa, pou kapav permet ou profit de leritaz Bondie. E mo krwar ki ou finn konpran, dan sa ti letan ki nou ena la, ou finn konpran ki Bondie finn rezerv bann gran kiksoz pou nou. Nou pou pran lotorite kont bann move leritaz e pou nou kapav profit meyer leritaz de Dieu. Eski tou dimoun inn pare pou fer sa konfesion la? Amen. Li enn konfesion bien, bien inportan. Nou pou demann nou fer li diker. Amen. Les nou met nou debou. Bann mizisien res dan zot plas, zot si zot fer konfesion la. Lev lamizik la enn tipe for. Alelouya. Oh, mersi Segner, mersi Papa. Tu es bon, Seigneur. Nou lev nou lame bien ot, kouma enn respe dan laprezans de Dieu. Nous sommes héritiers du Dieu vivant. Die oule ki mwa avek ou nou rant dan enn lot dimansion. Nous sommes dans la famille de Dieu. E dan lafami de Dieu, Die finn rezerv bann gran kiksoz pou nou. Die apel nou par so parol pou nou pran bann desizion, pou nou kapav rant e pran posesion de leritaz de Dieu. Mo demann nou de tou leker. Nou dir, Papa Seles, mo remersie twa pou se matin, Segner, pou to parol ki finn montre mwa mo idantite spiritiel, mo pozision spiritiel, se enn anfan de Die. Mo enn eritie de sa Bondie ki vivan. Mo finn resevwar enn eritaz, bann promes de ta par. Mo enn zanfan Bondie. Mo enn zanfan Bondie ki bizin profit bann benediksion, ki bizin profit bann bon kiksoz de ta par. Mo pa finn resevwar enn lespri desklavaz pou res dan lakrint, pou res dan laper, me to finn adopte mwa, Segner, par to Sintespri, kot mo kapav profit bann meyer promes ki to finn rezerve pou mwa e ma fami. Se matin, Segner, mo krwar dan to parol, mo ena lafwa dan to parol, ki to finn rezerv bann gran kiksoz pou mwa. Alelouya! Alelouya! Mo pran lotorite kont bann move leritaz ki mo finn gagne par mo bann paran, par bann zenerasion paternel, maternel. Mo pran lotorite kont twa demon ki pe pourswiv mo fami, zenerasion an zenerasion, bann malediksion ki pe pourswiv mo fami, konsernan larzan, konsernan lasante, konsernan progre, konsernan ledikasion, konsernan mo bann zanfan. Mo pran lotorite kont sa bann demon la. Li pena okenn pouvwar dan mo fami. Apartir aster lamem, apartir aster lamem, bann malediksion ki finn rantre par bann sakrifis dan mo lekor, dan mo lavi, mo met twa deor. Aster lamem, aster lamem, bann move leritaz ki mo finn resevwar par bann sakrifis ki mo bann anset finn fer, finn vers bann disan, finn fer bann sakrifis devan bann die, me azordi, mo refize, o nom de Zezi Kris, sa bann kiksoz la pena pouvwar lor mo finans, lor mo fami. Mintnan mem, mo konfese ki mo reisi dan tou seki mo fer. Malediksion ki pe pourswiv mo fami, kot nou pa kapav reisi dan biznes, dan travay, dan finans, mo pran lotorite. Aster lamem, sa malediksion la, li brize, li brize, li pena okenn pouvwar. Apartir azordi, mo biznes, li pe rant dan lot dimansion. Mo travay, li pe rant dan lot dimansion. Mo fami, li pe rant dan lot dimansion. O nom de Zezi, o nom de Zezi, tansion, diabet, problem leker, problem kolesterol, problem disan, problem dan leker, arter bouse, kanser, mo met twa deor, o nom de Zezi. To pena okenn pouvwar lor mwa, lor mo fami, lor mo zenerasion. Apartir mintnan, mo pran lotorite kont sa bann kiksoz la. O nom de Zezi, bann problem organn, apartir mintnan, aster lamem, li demare, li fonksione. O nom de Zezi, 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 o nom de Zezi. Sa lafors negatif ki pe rod pourswiv mo lavi, ki pe rod pourswiv mo fami, aster lamem, mo met twa deor. Mo met twa deor. Mo sas twa. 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 O nom de Zezi, pou ena progre dan mo lavi maryaz. Pou ena progre dan lavi maryaz. O nom de Zezi, mo koup, li beni, li beni. Mo fami, li beni. O nom de Zezi, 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 o nom de Zezi. Koler, koler, mo met twa deor, to pena okenn akse dan mo lavi. Lespri mansonz, pena okenn akse dan mo lavi. Alelouya, alelouya, alelouya. Mankman, to pena okenn pouvwar dan mo lavi, dan mo fami. O nom de Zezi Kris, o nom de Zezi Kris, mo santifie par bann vis, bann vis, bann pasion, mo santifie par le sang de Jésus, par le sang de Jésus. Aster lamem, mo met deor tou bann vis, tou bann pasion, o nom de Zezi Kris. Alelouya. Mo pou ena gou a to prezans. Mo pou ena gou a to prezans. Alelouya. Mo pe rant dan seki to finn promet. Mo pe rant dan promes ki to finn rezerve. Mo pe rant dan bann meyer promes. Mo pe trouv mwa pe rant dan lot dimansion. Alelouya! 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 Nou tap enn gran lame pou Lesegner. Wi! Mo bann frer, mo bann ser, nou pran lotorite kont sa bann kiksoz la. Amen. Eski zot dan lazwa? Kifer nou dan lazwa? Parski ena enn meyer promes devan nou. Ki zot dir? Tourn avek ou frer ou ser, dir li ena meyer promes devan nou. Alelouya. Dir sa to frer devan, dir sa to frer deryer, to ser ki devan, to ser ki deryer, dir li avek lazwa, nou ena meyer promes. Get devan. Get devan, ena meyer kiksoz pou ou. Alelouya, alelouya, alelouya. Eski nou kapav sant enn kantik ansam? Gloire à toi, Seigneur. Ale, tape, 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 tape. Tape, tape. Ale, bouz, bouze, bouz, bouze. Rezwir zot dan laprezans de Die. Bouz fix pa existe sa. Alelouya. Kan problem la li leve, mo Bondie pa pou les mwa tonbe. Kan tanpet la li leve, mo Bondie pa pou les mwa tonbe. Kan siklonn la li bate, mo Bondie pa pou les mwa tonbe. Kan toner la li gronde, mo Bondie pa pou les mwa tonbe. Mo Papa pa pou les mwa tonbe. Mo Zezi pa pou les mwa tonbe. So Lespri, so Lespri pa pou les mwa tonbe. Nou lev nou lame bien o. Wi, wi. Mo Bondie pa pou les mwa tonbe. Demin laglwar, demin later. Mo Bondie pa pou les mwa tonbe. Demin laglwar, demin laglwar, demin later. Mo Bondie pa pou les mwa tonbe. Demin laglwar, demin laglwar, demin later. Mo Bondie pa pou les mwa tonbe. Zezi, alelouya. Zezi, Zezi, Zezi. Zezi, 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 devan lao. Ale ansam, Zezi, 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 devan lao. Ale, Zezi, Zezi. Zezi, Zezi. Zezi, Zezi, devan lao. Mo le tann zot se matin. Zezi. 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 Ale, dernie fwa. Zezi. Alelouya. Zezi.